as you will find that in the West, it's hard to find really a wise person. Mais Mataji dit qu'en Occident, il est vraiment difficile de trouver des personnes qui sont vraiment sages. Però in Occidente è molto difficile di trovare una persona veramente saggia. You can say that people are overeducated and they are very well equipped with other understanding of the material side of life and other. But as far as the wisdom is concerned, one can get shocked the way they are. I mean, just don't understand what's the wisdom behind it. Mataji dit qu'en Occident, effectivement, on peut voir que le côté, si vous voulez, mental est très développé, tout le côté technologique et matériel est très développé. Mais qu'est-ce qu'il reste de la sagesse dans tout ça? Madre dice che in Occidente si trova gente molto educata, molto istruita, con livelli alti materiali, però dov'è la saggezza dentro tutto questo? Because all their wisdom has become nothing but sex. Parce que toute leur sagesse n'est devenue qu'une chose, rien que le sexe. Perché tutta la loro saggezza è andata e trovata in una cosa, il sesso. They always think of sex and they always want to understand all the nonsense of the sex. Et uniquement parce qu'ils veulent tout comprendre à travers le sexe. Perché vogliono solo capire tutto tramite il sesso. If you start thinking about your sex, naturally your innocence will be destroyed right there. Naturellement que si l'on pense uniquement d'une façon sexuelle aux choses, votre innocence va être détruite à ce point-là. Naturalmente, se tutti i ragionamenti si fanno in chiave sessuale, allora tutta la saggezza è distrutta a questo punto. Because you cannot use your intelligence for sex. Parce que vous ne pouvez pas utiliser votre intelligence pour une activité sexuelle. Perché non potete utilizzare la vostra intelligenza per il sesso. I don't understand the wisdom how you can rationalize sex. Mataji ne peut pas comprendre comment on peut rationaliser la vie sexuelle. This is such a spontaneous thing. C'est une chose qui est tellement spontanée. Non si può razionalizzare il sesso, madre non capisce questo perché è una cosa spontanea. And by thinking about it, are you going to enjoy it? How can you? Et en pensant à cela, comment pouvez-vous aller en jouir? E pensandoci, come ne gioirete di più? It would be like saying that we can transform a flower into a fruit by thinking. C'est comme si on disait qu'on pourrait transformer une fleur en fruit uniquement par la pensée. È come tra il pensiero potete cambiare un fiore in frutto, è lo stesso. And a more serious thing is this way, that supposing you say I can, of course you can never think, I hope so, that you can transform a flower into a fruit. I hope so. Mataji dit qu'elle espère que, en fait, on ne pense quand même pas pouvoir transformer une fleur en fruit. Io spero che voi non avete almeno l'intenzione di poter trasformare un fiore in frutto. But some people can think that I can shift, say for example, this thing from here to here with my mind, I can shift it. Mataji dit que peut-être les gens peuvent penser qu'elle peut déplacer mentalement un objet d'un endroit à un autre endroit. Or materialize things. Ou matérialiser des choses. Certa gente pensa che madre, con l'aiuto della sua mente, può trasportare un oggetto di un posto all'altro o materializzare oggetti. So you know that you can do it, you believe that you can do it, because some people have done it. But as Saj Yogis, you know it is done by bhoots, by the spirits. They do it for you, because they are busybodies trying to help you. Mataji dit que ce genre de manifestations ne viennent que des bhoots, qui sont des esprits busy, qui sont des esprits très actifs qui essayent de vous subjuguer. Questo tipo di miracoli, tra virgolette, adesso lo sappiamo, poi viene eseguito soltanto da bhoots, da queste entità che
che sono soltanto occupate a cercare di aiutarci, però sono negative. Now, same thing happens as far as sex is concerned. When you want to have sex through your intellectual pursuits, you get only the booths to do that for you. Maintenant, et c'est très... lorsque vous essayez de penser à une activité sexuelle mentalement, c'est les bouts qui le font pour vous. Parce que c'est faux, ce n'est pas naturel. E se voi provate di avere attività sessuale tramite il mentale, di nuovo lì non è vero perché sono i but che lo fanno per voi. Because when you project too much of your mind, then it goes into areas where you catch them. Parce que lorsque vous projetez trop votre mental dans certaines régions, à ce moment-là, les entités qui sont dans cette région vous attrapent. Perché se voi progettate il mentale troppo lontano, allora permettete a queste entità, a questi but di prendervi. And they are sometimes very sly, sometimes depraved, sometimes aggressive, all kinds of things you gather, and the result is that the sex becomes a nonsense. Et ces entités, ces esprits sont quelquefois très agressifs ou dépravés, et ensuite, lorsqu'ils vous subjuguent, tout ce qui est activité sexuelle devient un non-sens. E allora questi but che a volte sono aggressivi, a volte molto insinuanti, a volte diciamo che hanno diverse caratteristiche, allora si prendono di voi e allora fanno che questa attività sessuale diventa un'assurdità. So many depraved people, unsatisfied ones, they attack you, and you have either a very excited sex that even if you rape 100 women, you are not satisfied, or you have an impotency of the worst type. So, you are always left dissatisfied. All such people, when they die, they also become the same boots, waiting for some sex fellow to come round and jump on him. Ainsi, toutes ces entités dépravées qui sont insatisfaites posséderont quelqu'un dont l'attention mentale est trop dirigée dans ce sens, et si cela va à l'extrême, cela portera les gens à devenir des agresseurs qui violeront des centaines de femmes et ne seront jamais satisfaits, ou alors seront des impuissants de la pire espèce. Et ils ne seront de toute façon jamais satisfaits. Et une telle personne, lorsqu'elle meurt, elle devient un bout du même genre. E dunque questi but che sono a volte molto depravati, senza morale, si prendono potenza dentro una persona e fanno che questa persona comincia a violare centinaia di donne, oppure queste persone diventano impotenti e che comunque rimangono frustrate, e allora quando muoiono a loro turno diventano boots cercando un'altra persona che manifesta apertura per questo tipo di cose. Innocent persons also may not have any sex activity for many years, even after marriage, because they are so innocent. It should be so also with very childlike people. Il y a des gens qui sont tellement innocents que même, par exemple, après le mariage, il se peut qu'il n'ait pas beaucoup d'activité sexuelle ou pas d'activité sexuelle parce qu'ils sont tellement innocents, E può darsi comme des che enfants. gente così innocente anche dopo il matrimonio non avrà attività sessuali per anni e non se ne risentirà perché sono innocenti come bambini. But here it's a science which is taught from childhood. Just imagine. What is the need? Do the animals have to learn anything from childhood? About sex. They produce children. C'est une science qui ici est enseignée depuis l'enfance. C'est comme si on imaginait de vouloir enseigner aux animaux certains comportements à peine ils sont nés, c'est absolument absurde. Dunque questa è una scienza quasi che viene insegnata
ai bambini sin dalla loro infanzia è assolutamente assurdo, come se si volesse insegnare un istinto oppure l'innocenza a un piccolo animale quando nasce. You have said. Yes, she has said for me. So the asceticism is not what I am preaching. Ainsi, Mataji aussi ne prêche pas l'ascétisme. Io non predico l'accetticismo. First, the innocence is protective and red. D'abord, l'innocence est protectrice et elle est rouge. Say till the age of at the most 50 years. À peu près jusqu'à l'âge de 15 ans. E dunque all'inizio l'innocenza è protettiva e rossa fino a più o meno l'età di 15 anni. Then gradually, if the person is properly maturing, not the stupid people, but who are maturing properly, after 50, it starts becoming orange. Alors ainsi, It becomes orange. ouais, lorsque l'enfant est éduqué, devient mûr d'une façon naturelle, cette couleur qui était rouge, vers 15 ans, va devenir orange. The first, E dunque se la persona matura in un modo equilibrato, allora da colore rosso il colore diventa arancione. means when you get married, this process of this redness goes away and it starts becoming orange. Et lorsque le mariage intervient, cette couleur rouge s'en va et la couleur devient orange. That means the protection part is over. Cela signifie que la partie donc, qui était la protection disparaît. E così più che questa persona si avvicina al matrimonio, più che da rosso si va verso arancione come colore, ciò che significa che arrivato al matrimonio l'aspetto protettivo sparisce. Means before marriage the virginity has to be preserved. Till you meet the person with whom you are to be married, that redness is the protection of that virginity. Cela veut dire que jusqu'au moment du mariage, la virginité doit être protégée. Questo significa che allora fino al matrimonio la virginità, dunque il color rosso, deve essere protetto. Then when you are married, protection part of it is not needed. Lorsque vous vous mariez, cette protection n'est plus nécessaire. But it has to be only towards one person, that's your husband or wife. Mais cela doit être naturellement que vis-à-vis de votre conjoint. E dunque una volta sposati questo aspetto di protezione non ha più nessun oggetto nei confronti di una sola persona che è il consorte. Then the proper maturity takes place, and by the time you are about 50 years of age, it becomes orange, means there's detachment. You don't feel like having any more sex life. There's no need also. Lorsqu'il y a une maturité naturelle qui se fait, cette protection se développe, non, je veux dire, cette relation se développe, et c'est la couleur orange qui est là, et jusque vers 50 ans à peu près, à ce moment-là, le détachement intervient, parce qu'il n'est plus besoin d'avoir la même vie conjugale. Dunque, prima ho fatto un errore, si passa dal color rosso al color arancione verso l'età di 50 anni, perché a questo momento non c'è più bisogno di protezione verso il fuori, se non è più verso il marito o la moglie, perché verso questa età interviene il distaccamento, non c'è più il bisogno di una vita sessuale attiva. And then you develop what you call a proper matured innocence, which is
can be compared with a properly baked earthenware. Et après, vous développez une sagesse détachée qui pourrait se comparer à quelque chose de... une poterie bien cuite. E allora, quando arrivate verso l'età di 50 anni, sviluppate una innocenza matura come un pezzo di ceramica che è ben cotto. So old age is really the golden age where a person has that wisdom shining through the complete behavior of that person. Ainsi, l'âge de la vieillesse est celui de la complète sagesse, l'âge d'or de la complète sagesse qui rayonne à travers tout l'être. E dunque arrivati a questa età e nella vecchiaia, questa è l'età d'oro, perché è il momento dove c'è questa saggezza maturata, completa. But why again? Why to have this maturity? Why to have this innocence? Again, because you are rational people, so one can ask a question, why? Maintenant, parce qu'on est rationnel, pourquoi avoir cette innocence? Pourquoi avoir ce développement? Pourquoi avoir cette maturité? Dunque, arrivati alla vecchiaia è lì che diventate completamente trasparenti e dunque emettete raggi come il sole. Adesso con le nostre menti ci possiamo chiedere, ma perché è bisogno di questo? Innocence is the way you really give fun to others. Create the fun part of it. The fun is created only through innocence. L'innocence est le moyen par lequel vous donnez vraiment de la joie aux autres. C'est vraiment la façon de donner la joie aux autres. L'innocenza è l'unico modo di portare veramente divertimento e gioia per gli altri. And innocence is the only way you can really emit also the fun. Et l'innocence est aussi la façon par laquelle vous exprimez aussi l'amusement et la joie aux autres. E l'innocenza è anche l'unico modo di poter emettere gioia e divertimento. Imagine this world without any fun. What would happen? Imaginez ce monde sans aucune joie, sans aucun amusement. Qu'est-ce qu'il arriverait? Immaginate questo mondo senza nessun divertimento, che accadrebbe? But people are very much confused with the fun and the pleasures. Mais les gens sont très confus quant à la distinction entre amusement et plaisir. Ma la gente è molto confusa quando si tratta di divertimento e di piaceri. The pleasure is nice to begin with and horrible to end with. Mataji dit que le plaisir est agréable au commencement et horrible à la fin. Il piacere è una cosa molto piacevole all'inizio e un po' schifosa alla fine. But fun is a treasure. Anything that is full of fun, you remember all your life, you can tell others. It's such an embodiment of fun creation. Mais tout ce qui est amusement, il n'y a pas de mot en français, est tellement riche et tellement rayonnant que on ne peut pas imaginer. There's no word in French, Mataji. There's no word in French for fun. Si amusement. Can you imagine this French language is diplomatic? No word for fun. No, but it's not that. It's exactly this minute. It's amusement, but it is not that. It's not so strong like fun. Fun is Fun so is strong. sweet.